Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins vinnur nú að því að reykræsta fjölbýlishús fyrir eldri borgara í Breiðholti. Íbúð í húsinu gjörónýt eftir bruna en slökkviliðið telur sig hafa náð að ráða niðurlögum eldsins. Allir ráðherrar ríkisstjórnarinnar nema tveir þurfa að viðhafa smitgát í fjóra daga og fara í tvær sýnatökur vegna smits sem kom upp á hóteli þar sem þeir snæddu í vikunni. Einn starfsmaður hótelsins og sjö gestir hafa greinst með veruna. 300 gististaðir bjóða upp á aðstöðu fyrir ferðamenn í sóttkví. Lögreglan hefur eftirlit með fólkinu eins og hægt Brot á sóttkví getur kostað háar fjárhæðir. Rússneski stjórnarandstæðingurinn Alexei Navalny sem grunur leikur á að eitrað hafi verið fyrir verður fluttur undir læknishendur í Þýskalandi. Evrópusambandið krafðist í dag óháðra rannsóknar á veikindum hans. Vegagerðin hefur umsjón með nær 40 stórum vegaframkvæmdum víða land á árinu. Heildarkostnaður gæti numið 40 milljörðum króna en Dýrafjarðargöng eru þar umfangsmest. Gott kvöld. Allt tiltækt slökkvilið höfuðborgarsvæðisins var kallað út klukkan rúmlega 6 vegna bruna í íbúð í fjölbýlishúsi í Breiðholti. Sólveig Klara Ragnarsdóttir fréttamaður við Árskóga. Já, það enn mikill viðbúnaður hér við Árskóga. Eldurinn kviknaði í íbúð sem í íbúðarhúsnæði fyrir eldri borgara. Nærliggjandi götum hefur verið lokað og vinna á vettvangi stendur enn yfir. Hjá mér Ari Jóhannes Hauksson varðstjóri. Hvernig leit þetta út þegar þið mættuð á vettvang? Við fengum tilkynningum að væri eldur í gaskút eða gasgrilli hérna og svölum með þriðju hæð og þegar við komum á staðinn að þá er ansi mikill eldur á svölum hérna á þriðju hæð. Var einhver inn í húsinu þegar eldurinn kviknaði? Já, það var einn maður hann inn í íbúðinu og sem betur fyrir þessu tilfelli var honum ekki meint af en íbúðin töluvert skemmd. Svalirnar alelda og eldur hefur farið eitthvað íbúðina og reykur. Var einhver fluttur á sjúkrahús? Já, þessi einstaklingur var fluttur svona til frekari skoðunar á slysadeild en ég vona að honum hafi ekki orðið meint að þessu. Breiddist eldurinn í nærliggjandi íbúðir? Nei, við erum nú þessa stundina svona að meta hvernig aðstæður eru. Það aðeins eldur hérna og svölunum fyrir ofan og, en við erum svona að meta hvort að reykur hafi farið stigagangi og inn í aðra íbúðir. Sú vinn í gangi núna. Hvernig hefur vinna á vettvangi gengið? Það hefur gengið mjög vel, gekk greiðlega að slökkva þetta og við komumst mjög fljótt í reyklosun og sú vinn ennþá í gangi og vonandi getum við fara að hleypa fólki fljótlega inn í sínir íbúðir. Þannig að verðið hérna fram eftir kvöldi? Nei, ég á nú ekki vona því að við verðum mjög lengi í viðbót, vonandi ekki. Takk fyrir þetta, Ari Jóhannes. Við látum þessu lokið úr Breiðholti í bili en segjum áfram fréttir að þessu og vefnum okkar rúf.is. Takk fyrir þetta, Sólveig Klara. Allir ráðherrar ríkisstjórnarinnar nema tveir þurfa að fara í 5 daga heimasmitgát og í 2 sýnatökur eftir að koronaveiru smit kom upp á Hótel Rangá, þar sem ráðherrarnir snæddu kvöldverð á þriðjudag. Ekki þó talið að þeir hafi verið útsettir fyrir smiti. Starfsmaður á Hótel Rangá greindist með koronaveiru smit í gær, en hann var ekki í beinum samskiptum við ríkisstjórnina. Ráðherrarnir voru skimaðir fyrir veirun í dag og þurfa að viðhafa smitgát fram á mánudag og fara þá í aðra skimun. Þangað til megu þau ekki fara í vinnuna og eiga að forðast margmenni. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra og Ásmundur Einar Daðason, félagsmálaráðherra, voru ekki í kvöldverðinum á þriðjudag og þurfa því ekki í skimun. Það virðist vera að smita hafi verið komið upp fyrir þann tíma sem ekki var vitað en ríkisstjórnin með mjög strangar reglur, umgengnisreglur, þannig að þar voru við hafðar þarna. Ríkisstjórnin mætti til fundar venju samkvæmt í ráðherrabústaðnum í morgun, en fréttamenn fengu ekki að ræða við ráðherrana eftir fundin. Fregnir af smitinu bárast í gær, en í gærkvöldi og í morgun stóð ekki til að ráðherrarnir færu í skimun. Það breyttist meðan á fundinum stóð. Við bara vitum að þetta akkúrat það sem getur gerst og þess vegna erum við með fyrirfram ákveðna verkferla og við erum bara að fylgja þeim núna. Sigurður Ingi segist ekki vita til þess að nokkur úr ríkisstjórninni hafi sýnt einkenni veikinda. Hann ætlar að vera austur í sveit næstu daga. Þeir búið á tún að girða eða gera eitthvað og vonandi verður engin sýking úr þessu en það er svo sem lítil áhætta.
Guðlaugur Þórðarson utanríkisráðherra var ekki á ríkisstjórnarfundi í morgun, en hann í leyfi á Austurlandi. Hann fer í sýnatöku á Egilsstöðum og smitgát í framhaldinu. Samkvæmt heimildum fréttastofu var hann á leið til hreindýraveiða ásamt aðstoðarmanni Ásmundar Einar Staðarssonar félagsmálaráðherra. 10 greindust með COVID-19 á sýkla og veirufræði til Landspítala í gær. 8 þeirra voru á Hótel Rangá, 7 gestir og 1 starfsmaður. Þetta hópsýking og það allavega einhverju tugir sem að og kannski hundruður sem að þurfa að fara í sóttkví sem tengjast þessari sýkingu beint eða óbeint. Þórólfur segir að upprunni smitsins sé óljós og ekki víst hvenær fólkið smitaðist. Það eru reyndar aðilar sem hafa voru þarna saman og svo eru aðilar sem að tengjast ekki neitt sem hafa smitast og svo náttúrulega verið að taka sýni frá mjög mörgum, bæði starfsmönnum og fólki sem hefur verið þarna. Þannig að það skýrist eiginlega ekki fyrir þetta liggur allt saman fyrir. Samkvæmt heimildum fréttastofu töldust gestir hótelsins sem fóru í morgunmata á ákveðnum tíma og sunnudaginn vera útsettir fyrir smiti og þeir sendir í sýnatöku og sóttkví. Einn þeirra segir í samtali við fréttastofu að starfsfólk hótelsins hafi ekki verið með grímur en annars hafi verið vel hugað að sóttvörnum. Eini sameiginlegi snertiflöturinn í morgunverðarsalnum hafi verið kaffivélin. Þeir sem brjóta reglur sóttkví við komin að hinga til landsketa átt von á sektum upp á alltaf 500 000 króna. Deildarstjóri hjá almannavörnum segir lögregluna þó engan veginn geta haft eftirlit með öllum. Frá því á miðvikudag hafa allir sem koma hinga til lands þurft að fara í sóttkví en hafa val 2 sýnatökur með 5 daga sóttkví á milli eða 2 vikna sóttkví. Tökum dæmi. Sænski ferðamaðurinn Anna kemur til Keflavíkur með flugi frá Stokkólmi. Hún ætlar í 2 sýnatökur þá fyrri við landamærinum leið og hún lendir. Anna sækir smitrakningar appið og fyrir rakliðir sá fyrirfram skilgreindan sóttkvíarstað því hún má ekki dvelja hvar sem er. Anna má ekki fara frá Leifsstöð með strætó eða rútu, aðeins með einkabíl, bílaleigubíl eða leigubíl. Þegar hún komin á gististaðinn á hún að halda sig inn í herbergi sem aðskilið frá þeim gestum sem ekki eru í sóttkví. Hún má fara í göngutúr ef hún getur tryggt 2 metra regluna og í bíltúr ef hún hefur bíl til umráða. Hún má ekki fara í bílalúgu eða fara út á fjölmönnum ferðamannastað. Ef fyrra sínu önnu reynist neikvætt verður hún í herbergi sínu í 5 daga og fer þá í sýnatöku öðru sinni. Gististaðurinn verður henni innan handar og veitir upplýsingar hvenar og hvert hún á að mæta í síðari sýnatöku. Að sýnatöku lokinni fer hún svo aftur á gististað sinn þar sem hún býður niðurstöðu og fái hún neikvætt svarað 9 er hún loks frjáls ferða sinna. Ef fyrri sýnataka önnu reynist hins vegar jákvæð er hún flutt í þar til gerðum bíl í sóttvarnarhúsi við Rauðarárstíg þar sem hún þarf að dvelja í að minnsta kosti 1/2 mánuð. Lögreglan hefur eftirlit með ferðamönnum á meðan þeir eru í sóttkví og gengið úr skugga að þeir virði reglur og haldi sig á sama stað. Eða til dæmis verið farið á staðinn á til dæmis á gististaði sumstaðar til að taka út bæði aðstöðuna hvort að sé eins og er gefið upp. Og hvort að fólk sé það sem á að vera. Náuði alveg utan um þetta? Nei, í raunin ekki. Við höfum ekki náttúrulega mannskap til þess að sinna öllu þessum fjölda. Það gefur að lauga leið. Dæmi eru að ferðamenn hafi brotið sóttkvíarreglur. Ef grunur leikur á slíku broti á að hafa samband við lögreglu eða almannavarnir. Þannig að það eru sektar heimildir sem eru til staðar og við komum til lögreglu að tekur það bara máli og það er þá gert alla leið eins og efni standa til. Hversu háar eru þessar sektir? Það er alveg frá 50.000 upp í 500.000 eftir hverslags brotið er. Michel Barnier, aðalsamningamaður Evrópusambandsins í málefnum Brexit, segir ólíklegt að samningar takist við Bretland úr þessu. 7. lotu viðræðna lauk í morgun og sagði Barnier á blaðamannafundi að henni lokinni að það væri vonbrigði að ekki hefði tekist að leysa deilur fiskveiði og samkeppnismál eins og vonast hafði verið til. Semjendur væru jafnvel fjær samkomulagi eftir vikuna. Tími til að ná samningum að renna út en semja þarf fyrir lok október til að Evrópuþingið og aðrar stofnanir sambandsins geti staðfestan fyrir áramót þegar aðlögunartíma Bretlands líkur. Joe Biden, sem var í gær formlega útnefndur forsetaefni demokrataflokksins, sagði að hans fyrsta verk í forsetaembætti yrði að taka kórnuverufaraldurinn fastari tökum. Þá myndi hann leiða Bandaríkinu úr myrkrinu sem einkennt hafi forsetatíð Donald Trumps. The current president has cloaked American darkness for much too long. Too much anger, too much fear, too much division. I'll be an ally of the light
not the darkness. So it's with great honor and humility I accept this nomination for President of the United States of America. Fjögurra daga landsþingi demókrataflokksins lauk með útnefningu Bidens í gær. Í ávarpi sínu sagði hann nauðsynlegt að snúa vörn í sótt gegn kynþáttamisrétti, kórónuveirufaraldri, efnahagskreppu og loftslagsbreytingum. As president, the first step I will take will be to get control of the virus that has ruined so many lives. Because I understand something this president hasn't from the beginning. We will never get our economy back on track. We will never get our kids safely back in schools. We'll never have our lives back until we deal with this virus. Þar sem engir áhorfendur sátu fundinn vegna faraldursins var skjáum komið upp víða svo hægt var að fylgjast með. I've been thinking about the 2016 election and the amount of electricity that we felt there and it's just not the same. There's definitely something missing. It is different, but I'm really grateful to Joe Biden and Kamala Harris for prioritizing the safety and well-being of our community over their own egos and their own campaign. Nú þegar 1.5 mánuður til kosninga, mælist Biden með 8,4% stiga forskot á Trump í skoðanakönnunum. Forsetinn ávarpaði stuðningsmenn sína í New York í gær og það rækti hann ekki koronaveirufaraldurinn, heldur lagði áherslu á efnahagsmál og löggæslu. If you want a vision of your life under Biden presidency, think of the smoldering ruins in Minneapolis, the violent anarchy of Portland, the bloodstained sidewalks of Chicago, and imagine the mayhem coming to your town and every single town in America. You're not going to have law and order. Evrópusambandið krafðist í dag óháðra rannsóknar á veikindum rússneska stjórnarandstæðingsins Alexeis Navalnýs. Læknar þar í landi hafa veitt leyfi fyrir því að hann verði fluttur á sjúkrahús í Þýskalandi, þvert á fyrri yfirlýsingar. Navalný hefur legið þungt haldinn á sjúkrahúsinu í Omsk í Síberíu síðan í gærmorgun. Hann veiktist alvarlega í innanlandsflugi í Rússlandi og stuðningsmenn hans og fjölskylda telja að eitrað hafi verið fyrir honum. Læknar á sjúkrahúsinu þvertóku fyrir það í dag og sögðu lágan blóðsykur að öllum líkindum hafa valdið veikindunum. Þá töldu þeir hann of veikburð alla flýtjan til Þýskalands, en flugvél fór þaðan til Omsk í gær til að sækja hann og flytja á sjúkrahús í Berlín til rannsókna og aðhlynningar. Мы считаем, конечно, что это сделано для того, чтобы химическое вещество, которое находится в организме Алексея, исчезло. Поэтому ему, конечно, не выдают, чтобы эти остатки этого вещества исчезли. Он... Síðdegis ákvað yfirlæknir á sjúkrahúsinu að veita leyfi fyrir flutningi til Þýskalands eftir að þýskir læknar fengu að meta ástand Navalnýs. Búist er við að hann verið fluttur á hátækni sjúkrahús í Berlín í kvöld. Fulltrúar Evrópusambandsins kröfðust í dag óháðra rannsóknar á veikindum Navalnýs. Þá hafa Angela Merkel, kanslari Þýskalands og Emmanuel Macron, forseti Frakklands, lýst yfir þungum áhyggjum af heilsu hans og boðið honum alþjóðlega vernd. We are very worried about Alexei Navalny's health. Following his suspected poisoning yesterday, we wish him a swift and full recovery. We expect a swift, independent, transparent investigation. And if confirmed, those responsible must be held to account. Für uns als Bundesregierung ist klar, so hat es die Kanzlerin gestern auch schon genau wie der französische Präsident klar gefordert, die Umstände des Falles müssen vollständig und transparent aufgeklärt werden. Kostnaður við þær stóru vegaframkvæmdir sem unnið að á þessu ári gæti numið 40 milljörðum króna. Mest framkvæmt á Vesturlandi en minnst á Norðurlandi. Vegagerðin hefur umsjón með nærri 40 stórum vegaframkvæmdum á þessu ári. Tilboð verktaka nema samtalsrúmum 27 milljörðum króna en heildarkostnaður verður umtalsvert hærri. Á Suðurlandi eru verk í vinnslu með tilboðum frá verktökum upp á 6,4 milljarða. Langstærsta framkvæmdin breikkun ringvegarins milli Hveragerðis og Selfoss. Tilboðið hljóðað upp á rúma 5 milljarða og áætluð verklok eru haustið 2023. Flest af stærri verkum vegagerðarinnar í ár eru á Vesturlandi fyrir 11,4 milljarða ef miðað við tilboð verktaka. Þar á meðal stærsta framkvæmdin vinna við dýrafjarðargöng milli Arnarfjarðar og Dýrafjarðar á Vestfjörðum. Framkvæmdir hófust fyrir 3 árum og stendur á að opna göngin í október. Áætlaðir kostnaður 9 milljarðar króna. Á Norðurlandi framkvæmdakostnaðurinn við þau stóru verk sem eru í vinnslu í ár 1,5 milljarður samkvæmt tilboðum verktaka. Umfangsmest nýr Dettifossvegur upp á rúmar 900 milljónir
en tæpur 1,5 miljardur hefur verið eyrnamerktur verkefninu með við 3 ára framkvæmdatíma sem á að ljúka á næsta ári. Á Austurlandi nema tilboð verktaka 1,9 miljardum í ár en liggja þó ekki fyrir í öllum verkum. Stærsta einstaka verkið smíði nýrra brúa á hringveginum Steinavötn og Fellsá þar sem eldri brú skemmdist í miklum vatnavöxtum fyrir 3 árum. Á höfuðborgarsvæðinu eru 5 stór verk á dagskrá í ár þar sem tilboð hljóðuð upp á 6,2 miljarða. Stærstu einstöku framkvæmdirnar eru breikkun hringvegarins á Kjalarnesi og breikkun Reykjanesbrautar í Hafnarfirði. Samanlagður kostnaðar við framkvæmdirnar miðað við tilboðin sem fyrirliggja eru 27 miljardar. Það segir þó ekki alla söguna því inn í það á eftir að reikna fleira eins og hönnun, efni og annan ófyrirséðan kostnað. Samkvæmt upplýsingum frá Vegagerðinni gæti sá kostnaður verið 20-50% hærri en tilboðin segja til Samkvæmt því gæti kostnaður við framkvæmdirnar verið rúmir 40 miljardar. 30 starfsmönnum Hörpu hefur verið sagt upp og mikill fjöldi verktaka hefur ekkert fyrir stafni. Stærstu ráðstefnunum sem halda átti í Hörpu hefur verið aflýst ásamt 100 annarra viðburða. Tekjutapið hleypur á 100 milljóna. Áður en seinni bylgja COVID-faraldur sem skall á í sumar blasti við mjög þétt dagskrá hjá stjórnendum Hörpu. Viðburðum sem var aflýst í fyrstu bylginni var mörgum frestað fram á haustið og bættust þannig við alla þá viðburði sem fyrirhugaður voru í haust. Húsið var full bókað til áramóta og fram á næsta ár. Alla jafna eru yfir 1300 mismunandi viðburðir á ári í Hörpu. Það eru 700 tónleikar og listviðburðir, 400 ráðstefnur og fundir og yfir 200 einkasamkvæmi. Núna þetta staðan önnur og við finnum mjög glögglega fyrir afleiðingum þess að það voru hertar aðgerðir og takmarkanir. Stjórn Hörpu hefur sent inn tillögur að lausn mála til sóttvarnalæknis og almannavarna hvernig ábyrgt viðburðahald geti farið af stað. 2 metra reglan geri allt viðburðahald ómögulegt. Við getum verið með mismunandi sóttvarnarhólf og þar með tekið inn meiri fjölda heldur en kannski er í gildi á hverjum tíma og það er lykil atriði fyrir tónleikahaldara og alla viðburðahaldara til þess að geta komist af stað. Nú þegar hafa 100 milljóna tapast við rekstur Hörpu í faraldrinum og enn sér ekki fyrir endan á tapinu. Ef þetta fer á vestaveg, þá erum að horfa fram á gríðarlega erfiða mánuði. Ekki bara fyrir húsins og Hörpu, heldur fyrir alla þá sem að eiga allt sitt undir því að menningarlífi komist af stað og viðburðahald komist af stað og þá erum við að tala listafólk, tæknifólk, viðburðahaldara og svo gríðarlegan fjölda. Auðvitað útlitið núna ekki gott ef fer sem horfir en við sem sagt höfum gefið það út og höfum staðið við það að gera allt sem í mannlegu valdi stendur til þess að vernda þessi dýrmætu störf. Hvað hafið þurft að segja upp mörgum? Það var það bil 30 manna hópur sem að við þurftum að segja upp í júní og er núna að vinna á uppsagnarfresti og við erum auðvitað að vonast þess að geta endurráðið sem flesta úr þeim hópi. Pólsk listahátíð var sett í dag í Sláturhúsinu á Egilsstöðum. Þar sýna pólskir listamenn verk sem sækja innblástur í stöðu Pólverja á Íslandi og pólitískt ástand í heimalandinu. Þegar viðlitsminn var hluti þeirra 9 listamanna sem eiga verk á sýningunni að gera klárt. Þau búa öll hér á landi og Viola sýningarstjóri gerir sjálf verk byggð á sögum sem hún safnar frá Pólverjum á Íslandi. I met a girl that I used the story to create this work. But like nobody likes Bashka in the neighborhood because after 4 years working in the fish factory, she got a better job in the shop and her hands doesn't smell like fish just like every other Polish people do. Bara mjög mikilvægt að benda á þá miklu flóru listamanna, pólska listamanna sem býr á Íslandi. Og hérna fyrir austan býr fjöldi Pólverja sem vinnur hérna alls konar störf og það er mjög mikilvægt fyrir ekki síst börn þessa fólks að hafa mismunandi fyrirmyndir að kynnast menningu og listum síns lands og eiga kost á því að upplifa lista og menningaviðburði á sínu móðurmáli eða hérna hjartamáli eins og sumir kallaða. Þjóðernishyggja er mjög til umræðu í Póllandi og hér í verki Lukas Búri er slagorð pólskra þjóðernisinna við Alka Biala eða Stóra Hvíta sett í nýtt samhengi. Það er einnig nafn á pólskri svínategund. Þannig að hér er listamaður aðeins að deila á þann sterka stuðning sem að þjóðernishreyfingar hafa fengið núna í undanfari í Póllandi.
I think communicating with a group outside of yourself and always trying to put yourself in their shoes is paramount to any sort of dialogue happening. To have empathy for people and to have communication. Í einu verkana minnist Viola þeirra Pólverja sem dóu, slösuðust eða mistu allt í brunanum á Bræðraborgarstíg í sumar. And all of the numbers and the forms of the beast, they are symbolizing the victims. So like the in the center we have the three people that they died. In the, my part of Poland, if we don't want to harm a bee and like she's next to us, we not use our hands, we're just saying repeatedly, the hive is burning, so she will run away. Tími grænmetis uppskjörunar er runnin upp, ekki aðeins til sveita, heldur einnig í matjúrtagörðum í þjættbýlinu. Og matjúrtarækt nýtur sífellt meiri vinsalda meðal landsmanna. Þar er Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, engin undantekning og hann í Mosfellsdal. Já, það óhætt að segja það. Það sé bæði nærandi fyrir andan og ekki síður fyrir líkamann að rækta sér degið grænmeti og ávexti. Jóhanna, þú ert með stórun og glæsilegan garð. Finnur þú fyrir auknum áhuga með landsmanna að rækta sér degið grænmeti? Já, ég finn sannlega fyrir því og það var synd að geta ekki verið með námskeið nema bara eitt kvöldnámskeið á þessu voru eins og ég hef verið með námskeið á vorin í matjurtarækt. Og sem sagt, hjálpa fólki að byrja sérstaklega. Sko. Það eru margir sem eru kvínir og halda þetta sé eitthvað mál en þetta ótrúlega einfalt það segi ég. Hvað heldur það að skýri þennan aukna áhuga? Heldur það að sé að fólk er meira heima hjá sér núna heldur en undanfærin ár? Já, það örugglega í og með það sko. Og svo bara líka þegar það svona tíð eins og núna, hérna, þá snýr maður sér að því að geta bjarga sér sjálfur með sinn mat og svona. Það bara staðreyndin. Og hvernig hefur sumari verið og uppskera núna seinni part sumars? Já, flestu leiti hefur uppskeran verið mjög góð. Ég veit að púrurnar mínar eru svolítið seinar. Það var svo kalt þarna í byrjun júní að það byrjuði svolítið seint og gulræturnar eru líka frekar seinar en svo annað sem það blómstrar allt sem blómstrað getur núna þessu sumri, rósirnar mínar, jarðaberin og svo ég með kamilu þarna en já, þannig að það bara mjög góð uppskera, ég ekki þetta að segja annað. Og þetta ekkert mál? Nei, þetta ótrúlega lítið mál og bara fjölbreytileikin mjög skemmtilegur og mér finnst að ég bara allir að hoppa á þetta. Ég held við ættum bara að geða okkur á þessu góðgæti sem hérna í hjólbörunum og þar með segjum við þessu lokið hérna úr Mosfellsdal. Já, takk fyrir þetta og verði ykkur að góðu. Og það verður. Það stefnir í fína útivistarhelgi á landinu öllu, þar sem sólríkt verður víðast hvar á landinu og vindur hægur. Útlit fyrir að þau rólegheit verði einnig einkennandi fyrir hluta næstu viku en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem að Einar Örn Jónsson býður upp á í kvöld. 11 mörk voru skoruð í fyrri tveimur leikjum fjórðungsúrslita meistaradeildar kvenna í fótbolta sem hófust í dag. 9 mánuðir eru síðan 16 úrslitum lauk. Íslensk fótboltafélög verða af háum fjárhæðum á meðan áhorfendabann er á leikjum. Það bætist ofan á mikið tekjutap frá því COVID-19 faraldurinn hófst. Og Los Angeles Lakers sýndi sparhliðarnar þegar liði jafnaði metin gegn Portland í úrslitakeppni NBA-deildarinnar í gærkvöldi. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Allir ráðherrar ríkisstjórnarinnar nema tveir þurfa að viðhafa smitgát í 4 daga og fara í 2 sýnatökur vegna smits sem kom upp á hóteli þar sem þeir snæddu í vikunni. Eitt starfsmaður hótelsins og 7 gestir hafa greinst með veiruna. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins vinnur nú að því að reykræsta fjölbýlishús fyrir eldri borgara í Breiðholti. Eldurinn var mikill en vel gekk að slökkvan. Íbúinn var fluttur á sjúkrahús en hann talinn hafa sloppið vel. 300 gististaðir bjóða upp á aðstöðu fyrir ferðamenn í sóttkví. Lögreglan hefur eftirlit með fólkinu eins og hægt er. Brota sóttkví getur kostað háar fjárhæðir. Rússneski stjórnarandstæðingurinn Alexei Navalny, sem grunur leikur á að eitrað hafi verið fyrir, verður fluttur undir læknishendur í Þýskalandi. Evrópusambandi krafðist í dag óháðra rannsóknar á veikindum hans. Vegagerðin hefur umsjón með nærri 40 stórum vegaframkvæmdum víða land á árinu, heildar kostnaður gætinu við 40 milljörðum króna, en Dýrafjarðargöng eru þar fyrir ferðamest. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í RÚV appinu. Þessum fréttatíma lokið. Verið sæl.